Горнай улууһун Октябрьскай нэһилиэгэр арыы сыаҕа сылы эргиччи үлэлээн, үүт ас арааһын оҥорор. Онон олохтоохтору миэстэтигэр сибиэһэй, үрүҥ аһынан хааччыйар. Октябрьскай нэһилиэгэр арыы сыаҕа тэриллэн үлэлээбитэ быданнаата. Манна сэттэ бааһынай хаһаайыстыбаны кытта кэтэх ыаллар 2014 сылга 266 тонна үүтү дуогабардаспыттарыттан 297-ни толорон былааннарын куоһарбыттар. Быйылгы сылга эмиэ үүт былаана түһүө суохтаах. Үлэһиттэр сылы эргиччи үрүҥ аһы оҥороллор. Мин үксүн сметана хүлбэ биэстээх уон биэстээх оҥоробун уонна кефир, арыт творог оҥоробун. Ыйга сметананы билигин туоннаттан тахханы оҥоробун. Сметана хүлбэ биэстээх уон биэстээх, кефири буоллаҕына сэттэ сүүс игин. Хас нэдиэлэ ахсын улуус соҕотох заготовителигэр Маай СХПК-ҕа күөрэлээхтэр тонна аҥаара үрүҥ аһы ыыталлар. Төһө элбэх сүөгэй оҥоһуллубута үүт хойуутуттан быһаччы тутулуктаах. Кыһыҥҥы кэмҥэ били ынахтар үүттэрэ хойуу билигин алтаҕа тиийэ барар хаамай үрдүктэрэ. Так билигин ынахтар дьэ төрөөн билигин уже убаата үс түөрт үс икки буолаллар. Эти-үүтү атыылаһан аһыахтааҕар бэйэ сүөһүлээҕэ барыстаах. Онон тыа дьоно үксэ ынах сүөһү тутан онтон дохуоттанан олорор. Хас биирдиилэрэ туспа былаан ылынан үүттэрин олохтоох арыы сыаҕар туттараллар. Былааным оттон бэйэм суоттубун икки хаҥа бургунас төрүүр онон быйыл биирдэ ынахтан маһатар хайаамын 2-3 туоннаны туттарбыт киһи диэн баҕа санаалаахпын. Мас асыахпыт быйыл кыһыны быһа толору үлэлээн үчүгэй баҕайы үүт ас бөҕө оҥоһуллан барар. Онон олох бу маслабыт үлэлиирэ наһаа үчүгэй астынаҕай сылдьабыт. Бу курдук кытыы сирдэргэ олохтоох арыы сыахтара үлэлииллэрэ дьон хамнастаах да буолуутугар сүөһүлээх дьоҥҥо нэһилиэнньэҕэ даҕаны эргиччи табыгастаах. Анна Семенова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Горнай.